Diyos marhay na pagkahapon sa Satuya Gaboz. Kami po minarespetar giraray sa lambang miyembro kan familia sinkan sosyudad. Kasabayan paglaom na yaon na po kita sa marhay na sitwasyon pagkatapos ang haros sa sarong aldaw na pagtrabaho paghinguha. Pag-atubang ka na gabos na responsibilidad asin obligasyon sa paagikan sa tuyang padagos na panarig sa mahal na Diyos. Mantang kamo dyan nagmimerienda, minaimbitar po ang programang Bicol Target na mag-iriba-iba kita sa paagikan informasyon dyan sa luwas na pinagpreparar, pinaghanap kan Mega 4 Patrol. Pading Jimmy na salitaan sa muyang chief reporter, kumpareng Alasin, kumpadreng Jomar, kasabay si Joshua Bino, yaon man dyan sa Manibela si Henry Mata, ang samuyang mata sa kalsada. Sa control technical, si June Napolis. Sa muyang pag-iriba dyan para po sa broadcast me sa radyo, sa traditional radio, mainstream media, sa AM band region-wide. Yan. And sa newsroom, nagamomonitor padagos dyan si News Direct Mar Angel asin si Jen, and sa social media platform si Jimos Barrios. Katabang man si Shia Leron, mantang sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako man po ang sa indong serbidor sa radyo. Sundo kita 5 p.m. si Pio Fernandez. Good afternoon. Hali sa Pilipinas sa mga nag-arantabay sa manlaylay na lugar kan kinaban sa DCGB News Online. Sige, idiretso ta na ang programa. Igwa kita ng informasyon diyan sa luwas sa pangenot ni Chief Jimmy Nasalita. Aramon taan bit-bit na istorya. Chief G, marhay na hapon pa day. Salamat pa day, maray na hapon. Nagpupo na ang lanit kaninit sa luwas. Sa mga dagdag na itong barita, may City Hall extension na ang Ligao City. Makukuha ini sa Barangay Paulba. Ang katuyuhan kay ni ang lokal na gobyerno, ang serbisyo, iyo ang mairani sa mga barangay kung sa presenting sitwasyon na mga mahal na kan mga pamakalon gasolina, maski por paano makakagian para sa mga may tuyo, sa mga opisyalis lokal o ahensya lokal na dahil na mamamasahe pasirin sa sentro, imbi sa barangay Paul ba na sa nasinda maduman, tabi pa de. Ini wara-wara. Sige, go ahead. Ini ang sinabi ni Vice Mayor Yip David kung saan siya mismo iguang schedule pag-opisina sa Paulba City Hall Extension kada Miyerkules kada semana. Si Mayor Nando Gonzales pag bakulodid ang mga schedule trabaho sa original na City Hall, nagpapasyar man daaduman alagad kundae siya na lang ang ipipaagi na lang sa iyaan mga concern kan mga nasa barangay, i-coordinar man niya kay Mayor Nando Gonzales. Yan, sa Paulba yung satellite o yung extension office kan Paulba. Kan City Hall. Oo. O di, so igong concerns duman any time of the day sa working hours, pwede, kumpadring Jimmy?
Igwado manin mga nag-opisina man, apwera ka ni schedule na kada Miyerkules ni Vice Mayor Yip David. Itong sa Vice Alkalde, regular na Miyerkules. Miyerkules. Maghapon man siya duman. Oo. Sige. So sa Paul ba, igwa manin mga, nabanggit natong mga opisina bilang extension services o duty kana mga yaon sa original na opisina. Kaya na-reparo na efficiente as ineffective serbisyo kana lokal na gobyerno pasiring sa mga barangay. O yan tingog ni Vice Mayor Yip David. Ang programa talaga na maparani ang mga serbisyo kang gobyerno sa tao. Kaya kinagantang City Hall Extension duman. So kita duman ay nagtatabang din kasi kung may mga proposal din or may mga request na ipaabot kay Mayor, pwede nang ipaabot din sa tuya. And ako na lang mapaabot kay Mayor kung anong mga pwedeng programa or problema kang barangay na pwede tang masolusyonan. Okay, thank you so much. Yan pare. Yes. Ang pakipagoro niya to sa Vice Alcalde kan Ligao City. Okay, magayon iyan na lakdang kumbaga mamamatean kan tao yung gobyerno maski puro paano kadaklan baga kumpadreng Jimmy ang konklusyon dahil may man nga na mamatian ng kunya ng gobyerno o ikaya magayon yan na ibugtak sa barangay an opisina di gobyerno kung kaya man sana na igwaning araw ka na set up. Okay. Kaya palan sa Ligao City natataday kaya ka di ba? Yan. Igwa pati ang vice alkalde iyo man sa magiging connection na sa alkalde kan bako sa na mga taga Paulba kundo su iba pagayod na nearby barangays kan Paulba ade. Correct. Okay, sige. So kumbaga extension services na ini kan lokal na gobyerno pasiring sa mga barangay. Pero igwa duman ni talagang oral daw nag-opisina na halimbawa representative kan asesor kan tesorero gabos igwa duman. Bako man gabo sa mga kuan man sana so mga major concerns sa health. So ibang mga talagang digdi sa sentro man gira pero na magdidepende na yan sa Vice Alcalde kung nigwanin mga pangaipo talaga diskarte na kan Vice Alcalde kung paano niya mamamanihar na dahil naman anggad magpasiring diyan sa sentro sa mayor na opisina kan City Hall. Yan. The point is may mararanihan ang tao. Iguan ha? Okay, sige. Oo, yan tabi pa de. Sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Chief Jimmy! Diyan tabian sa Ligao City. It's a nice move. Iluwas ang city o kaya ang governance o yan seat of governance, seat of government, iluwas sa kinamumugtakan sa pagikan pagbugtak ni pag-estabilisar nin satellite offices na bako man talaga iyo na duman na ma-resolveran sa problema or what ayaon sa taga-assessor, sa taga-tesorero, sa taga-MHO, RHO, CHO bako kundi ang punto is igwa na nin mararanihan sa mga tao na maikukonektar sa concerns ninda kung dai kayang resolveran right there and then ikukonektar na duman sa pinaka-main. Iyon paminsan na dyan ang kulang Kaya dai na-appreciar kan kadaklan ang gobyerno dai sindanin conduit. Dai aran sa kami maduman araw kay ng concern me. Sisay ang dapat nakahuronon. In that sense, iyan tig-stabilisar dyan sa Ligao, yan na po tabi. Na igwa ka mong pwedeng maranihan. Yaon sa Paulba yung satellite office kan City Hall. May mga concerns, diyan na po tabi ka mo. Mga bako sa nang taga Paulba. Kundi so pagtaraning pang lugares diyan sa lugar sa Ligao, naharani diyan sa barangay Paulba. I-enjoy na nindo ang nasiring na serbisyos kan na gobyerno. Pero don't expect much. Tabako man talaga yan so pinaka seat of power baga, seat of governance. Ang hiling ta dyan, ang importante is igwa na kamong mararanihan, igwa nang ma-connectar kang concerns nindo pasisiring duman sa seat of power sa City Hall mismo. Ayan man sana ang karahayang kaantangan ning mabago ang perception asin mamatean kan tawo su serbisyos kan gobyerno.
Very good yan dyan sa Ligao City ha. Sa Ligao, very good yan. Sa pamamayo ni Alkalde Itay Nando Gonzales and nakahoron ni kumpadring Jimmy, si Vice Mayor Yep David. Quince minutos na luminapuas ang alas 4 nin hapon. Joshua, what's happening? Yes, Sir Tio. Good afternoon. Good afternoon sa mga paraantabay. Sa dagdag niya itong bareta, mantenido ang koordinasyon na pinaggigibukan Commission on Election o COMELEC Bicol sa manlain-lain na mga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office at iba pang mga concerned agencies. Partikular na digdi sa probinsya kan Albay asin duman man sa probinsya kan Sorsogon. Sigun ini Sir Tio kay COMELEC Bicol Regional Director Attorney Jane Valesa kung sain sigun sa iya perning nakabuktak sa sindang mga contingency plan. Ang mga preparasyon pag ma-eleksyon tapos masaktuan man may mga abnormalidad na itigpapiling inang duwang aktibong bulkan. Ang bulkan mayon asin bulkan na Bulusan. Roger. Sigun Sir Pio kay Attorney Jane Valesa, kan mga uminagi kayang bulan, medyo nagkalma ang tigpamati na abnormalidad kan na bulkan mayon. Alagad nagpuon man lugod na magpamati ining bulkan Bulusan sa Sorsogon. Yan. Kung kaya ngunyan na paparni naman ang 2025 national and local elections, mantenido ang close coordination kan COMELEC Bicol sa duwang nasabi ng probinsya dahilan ta partiman kan mga procedures tanganin ng dainin mangyaring pagkaantala kan nasabi ng eleksyon. Sir Pio, mga dagdag pang istorya, ali digdi sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. By the way, Joshua, bakong pagkantala, no? Kundi pagka-oktava. Yan, o pagka-pindiente. Yan. Sige, di koordinasyon iyan ka na COMELEC sa iba pang mga line agencies. Di pisil bagaman hanggang dyan sa Bulusan. Medyo nagpapahiling nin pag-aburido ay yung bulkan dyan. Mantang di sa Ligaspi, kalmado. Kalma ka sana dyan mayon. Kakasuarin itong simana na tumini gumbagad yun na do. Ade, yan. Pag puti ang kunya ng aso, day kamukan maadit. Phreatic yan. Pero pag nag-itom-itom na, gray na maitom na pati, lalo maitom na, yun na, eruption po yan. Near eruption na, ibagan ikan eruptive stage na. Yan po ang pinaka madali ka yan na pagdistinggisa sana. So, dipisil mananggan baga kung mag-eleksyon kita na nagtutuga ang mga bulkan, buda may kalamidad. Pero believe ako, June, sa satuya na mga Pinoy. You can just imagine, nagkaigo baga kita ng national election at nasa pandemic pa kita dyan, di ba? Totoo, tatama ba? Yung mga paraantabay niya to dyan. Nasa pandemic pa kita, igwa pa ka ito nin mga quarantine o nag-loosen na ning restriction ka ito kan kinundusir sa eleksyon na presidential pababa. And we are all survivors kan pandemic din. Salamat sa Diyos kitang mga nagkakaburuhay pangunyan. Nakundusir tabaga ito na eleksyon. Na dainin daing diskwento mayor manungod sa salo, di ba? Araw ka nang kunyan, araw ka nang nangyari. Kayang-kaya ta, igwa kita nin set up, igwa kita nin kapabilidad maski puro paano. Di ba? Yan ang sistema. Kaya ining pag-ural-buruto ni kan bulkan diyan sa Sorsogon, kaya yan kan COMELEC. Kaya yan si Attorney Valesa pa, kabayan niya to from Catanduanes. Yan, kabayan. Kayang-kaya, maski anong mayang-mayang kan mga bulkan. Igwaan ng contingency. Ang iba dyan, siguro mahanap na sa naning lugar na pwedeng mapagbutohan kung saan mapasiring subutantes, magkakast kan sa inang balota. Pero, perming preparado ka ng COMELEC. Igwa yan ng tigapod na fallback position. Yan. If ever this happens, uniman ang sa tuyang gibohon. If either this happens, uniman sa tuyang gibohon tabi. Arog man lang po ka ang tabi ang
sistema, parang reading permita. Sige, o ano diyon, igwa ka ba dyan mga hanap buhay na, o nakalaog na kita duman sa dapat niya itong pag-erikaan, mabulta pang programa, pakalis ka na nagkapirang pagiromdom. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na! Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay mayor.
Kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. San ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim. Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom nang tutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, wag wasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak sa katutak na pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala, inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama, lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Pre, pag na-shoot ko tong behind the back, ultimate na po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos ha. Ginga. Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang. For as low as 1 peso, may chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Oras, Pilipinas, sakto, 4:30. An oras hatod sa Indokang Nor. Pag Friday na,
Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Tanduay Rum 5 years. Tibay ng loob. Tibay Tanduay. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nor, pag Friday na, Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica para sa ginhawang damang-dama mo. Visit your nearest Generica Drugstore. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much June. Buwelta na kita sa programa Bicol Target Afternoon Edition. O yan tabi, medyo nagkurukalmada na baga. So, pag binarabada ng akusasyon o kaya mahaharang na taramon kan Senado asin kang Kongreso, taon-taon babaltadahan ta iyan, ta iganin na developments na nangyayari ngunyan, medyo kuminulpa na baga, ta nag-intervenir na mismo ang presidente, although bako direktamente, kundi sa paagi ni nagakapirang pahayag. Sige. I-diretso tamo na ang dalagan kan informasyon dyan sa luwas. Aramon ta ang bit-bit na istorya ni Pading Alarmario. Pading Al, what's happening? Good afternoon. Good afternoon, Pading. Nagpapakitang gilas ngunyan ang mga pulis sa iba-ibang lugar, mga munisipyo sa syudad, lalo digdi sa Legazpi City, sa bagong PNP Provincial Director na si Police Colonel Julius Anyunevo. Ini ang nanotaran niya to sa monitoring ta, na aktibo mo niyan ang mga pulis sa indang pag-checkpoint sa iba-ibang sorpresang lugar, Iyo. lalo digdi sa Legazpi City. Sa pag-checkpoint dinda, kasabay ang pagretrato para may report ang sa indang accomplishment sa PNP Provincial Command na maraman ni Police Colonel Anyunevo na nagtatrabaho an sa iyang mga pulis. Inot nang nagtauman ng asigurasyon ang bagong liderato kan na PNP Albay kay Gobernador Attorney Grex Lagman na tututukan mananggad ninda sa panginot ni Police Colonel Anyunevo ang pase orden base man sa kasuguan kan Gobernador asin babantayan ang gandinda na dai makapag-operate kung may plano man mag-operate ang mga illegal lalong-lalo na unwetting. Yan. Kaya ngunya narireparo ang aktibo na pagiro kan mga pulis sa mga alanganin na lugar asin mga alanganin na oras na binabigla siya ng checkpoint para masurpresa man. Yan. At si Sayman na may planong magpasaway sa komunidad kasabay na dyan ang mga traffic violator. Di ko niyan, kumpadre, kumbaga, karamas-kamasin dago niyan, tanganing, kumbaga, mapansin man lamang. Siyempre, pa-impress man. Bago bagaan PD. Roger. Siyempre, si PD dapat magpakitang gilas man. Yan. Nagmumonitor man ang mga nasa higher command. Roger to that. Kaya, barandayan ini kung ano ang magiging mga pagbabago sa liderato kan PNP, ngunyan na bago ang Provincial Director kan Albay na si Police Colonel Julius Anyunevo. De ipakita ning nababaritaan nga ni na kunyan na nagpapasyar ang PNP Chief kan Albay sa manlain-lain na hepatura. Negative pa. Dahil pa aram ang management style kani. Ilingon tako na ang gigiribo niya man sa mga masunod daw. Roger to that. Sige. Yan, bade, para mentras ang mga update sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadreng Al, sa mga dagdag na report pangyayari dyan sa palibot. Bago pa an sa tuyang hepekan PNP sa Albay, si Coronel Julius Cubos Anyunevo. Yan, di siyempre dapat
natural na epekto lang yan dyan Kumbaga, karapaan ngo na kan magiging diskarte, kan ugali, kan sa iyang, kumbaga, sistema di administrasyon. Basta one thing for sure, yan, sana sustenido yan na pagpapakitang gilas. Sabi ni kumpadre nga, pagpapakitang gilas kana mga pulis, tanganing duro-diretso ang maray na performance, protehido ang tao asinan sa tuyang propriedades. Bako na takot ang tao, bako na naiintimidar, kundi ipigrespetar ang pulis na nahihiling. Ang ibabaga pa, imbis na pag may pulis, nauuyam, pulis, magkaroon ng mga siga, mga dasa na bumalik itong so panahon na pag may pulis, maapulis mo na po tao ni. Uning pulis na itultul, bakit yun? Ngunyan matakot ka na, in a sense. Ako sa totoo lang, because dahil mo aram kung ang pulis na yaong kampang mo, tultul o barumbado. Di ba? Taan saro sa ng pasaway na pulis, nako, igwa ng impact yan sa komandansya asin sa komunidad. Yan. Kaya itong mga panahon, pag may pulis, sir, paano maging pulis? Gusto ko maging pulis. Respeto yaon. Pag ang respeto, ititao sa imo, bako mong pipirit na kiko, makooperar ang tao. Respect, baga sabi, is earned. Yan. Kaya, sana iyon ang tutukan, sa tutukan ni Coronel Anyo Nuevo. Yan. Tanganing magkaigwanin maray na rapor o relasyon an pulis sagkod an komunidad. Sige. Nasa linya man, Pading Jomar Bien sa First District. What's happening? Good afternoon, Paday. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, ang ina, pag nabiyayaan nin aki, dapat na ipagpasalamat at hindi ipagkonsiderar na istorbo sa iyang buhay. Ini pa rin, Pio, ang tinawanin doon ni Mrs. Tina Balisa. Yan. Ang panlaban kan bilog na Bicol Region sa Miss Philippines International na nakatalaan na gibuhon sa Mayo 1 sa Metro Manila. Yes. Si Mrs. Balisa na teacher, sarong science teacher sa Tabaco National High School, iyo ang maigpit na nagubusol kan sa iyang advokasya sa polycystic ovary syndrome. Saro ining kabatean o sitwasyon ng sarong babae na nagkakaigwan in hormonal imbalance na kung minsan minaresulta tangani na ang sarong babae dai magbados. Pero curable man ini ang lugar ang arog kay ning kamatayan. Inako ni Mrs. Balisa na nagsasuffer siya sa syndrome na ini asing na maigpit ang sa iyang kanindugan o advokasya. May connection sa arog kanilang kahilangan kung paano ma-overcome, kung paano ini iyo na ma-acceptar at madepensahan pagabot kang panahon. Ang reaksyon ni Mrs. Balisa sa manungod sa pagpadaba sa aki, iguang koneksyon, kanaputong kan DCGB News kung ano ang sa iyang take duman sa mga magulang na pagkatapos na makaaki ang aki iyuan ipanao o ang iba itapok. Sundo sa ang iba nagkakagaradan. Dahil lang may nangyari na kandigdi sa Primer Distrito kaya naihapot ko yan sa saya. Sinabi niya na biyayaan sarong aki sa magurang asin kung ika dapat kung ika naglaok sa pagpamilya akuon mo ang responsibilidad sa imong aki asin day dapat pagpabayaan. Mamundo sa sitwasyon na araw ka ito. Tapos syempre kung mga pamilya ka, dapat araw mo ang responsibilities mo bilang parent and syempre bilang sarong ina. And sa hiling ko, dapat as mother, dapat aram ta ang responsibilities ta bilang magurang. And dakol nga ni po itong di natataon ki opportunity and siguro ang pagkipil ki buhay, sala po itong gibo. Si Mrs. Tina Balisa
panlaban pa day ka na bilog na Bicol Oho. region sa Mrs. Philippines Universe. Yan, sige. Yan, paday ang dagdag na bareta, Jomar Bien, DCTV. Salamat, kumpadreng Jomar, sa istorya haliman dyan sa Primer Distrito kan Albay, partikular sa siyudad kan Tabaco. Oh, tabi ano, may text digdi sa programa man concern ini sa ginubatan. Ina ko tabi kon baka maipaabot ta ini sa nanunungdan. No? Maray na hapon tabi Sir Pio, baka po may nagdadangog diyan na opisyales sa banwang ginubatan. Baka po pwede mag-anap na ki additional source nin tubig tataon-taon na sana po pag-arog ka ining bulan sagkud Mayo o Hunyo maluya o wara po bulos ang tubig sa gripo namon bata elevated man po marayan balay namon. Sana po maaksyonan man po bata hali po sa buruk-burukan water source dakulon pong mga resort bago makaabot sa sentro ang tubig. Baka sa mga resort na nagpapaadon o kaya napapaadon ang tubig. Salamat po. O sige, magayon initabi man na punto. Tibaad lamang makahuron ta kaini si Alcalde Chino na Garcia sa maasang leng simana kunyang kita maonder kita kan alkalde. Very valid ang sa iyang concern duwa ito so supply nin tubig ani kadua tibaad nga ya suhali sa burok-burukan kadakla napapasiring na lugod diyan sa mga resorts sa ginubatan. O magpreparar talagang marhay ta ang El Nino, yan nasa satuya. Nagpupuo na tabi. Pero sa ibang lugar, nasa katahawan na sinda. Baratak na ang mga daga, ning kauman ng gabos. Digdi sa satuya, maluya-luya na baga ang pag-uran. Nagpupuo na ang lagatik kang init. Lalo na kung mag-aabot kita sa height kan kuan, El Nino, paano na kita kayan tabi? Kaya tama ini na concern man dyan sa ginubatan, makapaabot kita kay Alcalde Chino. Next week, paano naman baga? Pagdainin tubig gabos na parte kan sa tuyang buhay, apektado. Pagdai po nin maray na supply nin tubig, as in maray na kalidad nin tubig. Both quality and quantity wise, tabi. Ginubatan daa. And sa iba pang mga lugares, indangani digdi sa Legazpi kung anuan sistema ta kaito baga nagdeklarar sa Legazpi na nasa krisis kita nin tubig. Dahil pa akong naramduman na pinaghali na ito na deklarasyon na ito ka nakaaging mga taon si dati pa kaitong gobernador asin dati ka siya mayor pa kan Legazpi si Sir Noel na Rosal, si Governor Noel, the former mayor man. Turno niya ito kan ipinagdeklarar sa Legazpi na nasa irarom na kita kan estado di emerhensiya sa tubig. O day man baga ito pa na lift ano siguro. Taday pa kitang nababaritaan. O paano man ang preparasyon niya tubig di sa Legazpi? Comes El Nino. Yan and ideya tabi ano. Tama. Baka next week makahurun taman si Sir Cedric Daep. Manungo dyan. Dyan sa ginubatan. Okay yan. Tabi na concern nindo. Magibo kitang paagi maski si Chief Jimmy baad lamang may paabot yan kay Alcalde Chino ma-interview tap na dyan sa opisina niya. Yan. And digdi man sa Legazpi tibaad baka konektar kita o makonektar kita kay Manager Rico Zalazar, Jess Rico Zalazar kan Legazpi City Water District. Sa Daraga, yun na. Ang bareta dyan kung igwang supply ng tubig. Pero kung dae, bako na bareta. Normal na yan dyan po sa Daraga. Iyon na ng way of life ninda dyan. Pag igwanin tubig na, yun na. Magpamisa na dyan sa Daraga tabi. Ay nako. Bata may mga pag-aadal na aabuton kan kinaaban ang certain na taon na lingawan ko lang ko ito kung magkakaigo na talaga ng extreme na kakulangan ng tubig. You know why? Tabi pa ding June. Iyan pala na mga nagigibo nin bottled water. Grabe ang epekto kaan sa irarom kan daga.
taigwan ning documentary kitang nahiling. Ini documentary ba kung fiction, ba kung pelikula, kundi documentary mismo. Ipinaluwas sa Netflix. Yan. May records, may scientific study, mga hydrologists, gabos. Yan. Kay tubagang mga panahon yun, magbugtak ka sana ni nagkapirang piyenin tubo, magbumba ka iguana, ning tubig na maluwas. Presko, malinig na yung parong. Now, imahin na ron ta, nganing simple sana, ang sarong factory ning bottled water, pirang milyones na kubiko metriko ang sisurop kada segundo. Bako? Tapiran piprodusir nindang bottled water kada minuto yun. So, naiimahinar nindo ang sisup-sup na tubig sa irarum kan daga kan mga darakulao na ini na water ining mga bottled water factories. Sa Estados Unidos de America, yun may pag-aadal na kaan. So kataraning duman na lugar kan igwanin ining factory ning bottled water. Pigrarasyonan na sa nadyon. Kaitong su factory taday ng tubig duman sa lugar ninda. Ta sinurok na garubagad yun subilog na lawas igwaning sarong makusog bunununo na saipon napapasiring sana duman sa sarong faktorya nin bottled water. Unya pira yan na mga faktorya ning bottled water sa bilog na kinaban sa Pilipinas sa nangani. Oh, day pa kanin nagluluwas na sa, maski sa Bareta bagad yun na pag-aadal na nga sa Pilipinas piraan mga faktorya ning bottled water and pirang millions of cubic meters nin tubig ang sisurup kaan per minute. Now, ang sabi duman, haliun mo ngayon mga faktory na ning bottled water. So, irarom kan daga, ma-replenish na. Natural na paagi. So, nasusurop na tubig, so kaipuhan sa nakangkunyan kan tawo. Bako diyon. So, natural sa ng lagumba, natural sa ng deep well. Kaya iyan, maabot ang panahon, sabi kan na itong sa pag-adal, ang pag-iiriwala na kan kinaban, tubig. Apura kan so petrolyo. Hilingon nido. So petrolyo nga ni baga, igwa kita kan pigapod na OPEC, Organization of Petroleum Exporting Countries. Iyan na OPEC, nasyones iyan na so nagpaprodusir kan na petrolyo. Diyan nagbabakal ang kinaban. Nagkakat magasinda nin produksyon, ngaya, sige, mabawas kami ning produksyon ning petrolyo nin kumpirang milyones na bariles ang kada aldaw. Tangani ngayang susabuyang rekursos naturales, dai man magulpi. Yan, sinda nagkakat ka yan. Ang resulta, minamahal lang ang petrolyo. Ano daw kung ining mga i-equate niya to duman sa nagigibon ng mga bottled water. Ano daw ngaya kung ang gobyerno, basado duman sa nahiling tang documentary, mag-impunder man daad yun, nindaing na kamo magprodusir, kamo mga nagpo-produsir ning mineral water, mga bottled water, dahil kamo na magprodusir sa laog ning 4 o 5 o 6 na bulan. Tahilingon mo yun, nag-survive man baga ka ito ang kinaban, masiday ning mga bottled water bako? Nag-survive ba nga ka ito ang kinaban? Oh, halimbawa baga ngaya, maggibo ning lay ang gobyerno ning sarong nasyon. Sa laog ning na bulan, dahil na ini sup-sup ning tubig, ining dakulao na ini faktorya ning bottled water. Tanga ning kairaruman kan dagat, makaguro ginhawa man lamang. Makapag recharge ning tubig. Kunya na, natititian na, Sus Mariosep. O, kaya man niya to ba ka itong mag-survive dahil kan mga bottled water na iyan? Ngunya naman sa nauso yaon na gana sa tindahan, mabakal ka, na ang iba nga asabi nga ni ka itong pag-aadal na nahiling ta, pwede man baga ngayon mag-uli o makiinom sa mga harong na mga kamidbid. Ang tubig na minalwa sa gripo, so kaipuhan sana.
Pero ngayon na mga factory ng bottled water, nako, sige ang surup ning tubig. Sige ang surup ning tubig nga kaan. Dahil tanga ni aram kung nasusurup na tubig na nababakal, pigagamit o nasasayang sa naman. Plus, so, pollution pa dahil lang tayo na bottled water baga, plastic. Nako, talaga naman. Ay, so yan po tabi ha. Manungod sa tubig. Trigger so sa tuyang diskusyong kanta ini, may nag-text kaya sa tuya. Very valid and concern. Next week, tutukaron ta ini. And tibaad makahuron ta si Alkalde Chino Garcia kan ginubatan. Dumanda sa aplad na mga lugar dahil naiabot ng tubig, lalo na kung mag-El Niño. Paano ang sistema kantabi? Yan. And makapag-prepare man. Pero baka too late na eh. Sa tuyang gigiribuhon. Maray pa sa Manila dyan, nakapag-prepare yung Maynilad, buda yung Manila Water. Guminastos sila ng bilyones de pesos. Nagasos sila dyan ng bilyones de pesos. Ready na. Maski ngayon mag-Il Niño, uni may tubig kami. Nagkaigwa sila ng hydrological and engineering intervention. Ready sila. Kita digdi sa satuya, ay, nako talaga. Pwede na, John. Ilinga daw ang oras. Sige pa kaya, kasya pa. Yan. Kaya, iyuan. Maray itong Maynilad nga ni buda sa Manila Water, guminastosin milyones man na day ipapasa yun ng karahin, day ipapasa sa konsumidores. Asa sa indang bulan na nasingil sa tubig. Priniparar ninda and the consumers can Greater Manila area and pagtaraning na probinsyas as in lugares, ciudades, igwa ng supply ng tubig comes El Niño. Makaibog man sana so ibang lugar arog magkaan lalo na sa Satuya man. Sa Legazpi halimbawa or sa Daraga, sa Daraga inda ko sa natabi. Pag tubig na ang kulang, dipisil ang hororon. Ang pagkaagabagad yun, so dapat na dugdugon, di dugdog. Di ba? Ang paglimugbog mo sana, kundang tubig, mabubwisit ka baga. Ay, nako. Mawara na sana ng kuryente. Afuera kan tubig. Kuryente, medyo nakakapagpasensya pa kita ng halawig. Pero pag tubig, ay, nako. Imahin na rin nito sa sarong barangay. Daing tubig. Daing nakukuhaan na lagumba. So, dipwel. Bakung nagkakaramas-kamas ang tabo, yan. Sa Manila ba ka ito, sa pigapod ka na Pila Balde. So, duman sa mga squatter areas baga, Pila Balde. Nagrilinyahan sila sa sarusan ng tubo ng tubig na nagwawaswas or nagsusupply ng tubig sa sarong barangay. Yan po, Pila Balde. Inda, sana na kita umabot sa araw kanta, dipisil, bata malang init. Dahil paning tubig. Paano kita kayan tabi? Makakapag-preparar nin gabos-gabos. Sa pangarang kambilog na fuwersa kan Mega Force Patrol News Base Technical. Kami po naglalaom na naman na natawan mi kamuning serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa paagi ka na informasyon kalingan asin kaiba pa sa programang Bicol Target. Salamat po, happy weekend. Viva Señor Santo Cristo. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target.